Marahaba mendji, wangalizi watukufu ikayao ngamrangaliyao harumwa ye chaîne yahatru ya YouTube, yahe Facebook FM. Nimridungao harumwa ye page yahatru ya Facebook. Hama nde heli mwonao ya ukana makati yanu, ngaridjihundrao harumwa ye cabinet ya Maître Mohamed Hassan, idjihundrao harumwa mdji wa Itsandra mdjini. Hama nde namna mwonao ye titre ikao nde titre yapvo. Woyi nde mudai haki wahe mwanamme ikayao ngutuhumlwa uhusu she itrendwa ikayao nde shadjiri harumwa mdji wa Seleya, kapvatsi mndru yatsuziona harumwa ze net. Yo wadjibu rimtsengelee maître ukana woyi nde avocat wahe mwanamme ikayao ndo utuhumlwa ne she itrendwa shinu, itrendwa ikayao shienea harumwa ulemengu, nyi Wakomori ngamdjuzisa masuala mendji, ye mwanamme woyi hafanyadje, eza djiri hindri, ye mwanamme woyi, woyi mndru hindri razi, yafanya she itrendwa ukana, itrendwa tsi itrendwa, mndru tsi mndru, apvo nge risengeleya Maître Mohamed Hassan, apvo yakana woyi nde mudai haki wahe mwanamme woyi, ndo utuhumlwa shinu shinu eka mwanamme ngudjihundro iho magobani, ridje ridjuwe wendji wa maelezo wahe itrendwa shinu, esha tsongeza hindri, ezi ni kweli mwanamme woyi ngutuhumlwa, ye harende, eka kadjarenda, eza djiri hindri, ili nyi Wakomori mshinde mdjuwe wendji wa maelezo harumwa mdjarada unu, hapvo ya ukana inde hazi yahatru, sisi Facebook FM, ndo utsengeleya wandru hama nda wanu, ridjuwe ili ritowe ye mibalbala ezunguliyao baanda mwishiliya mbaba wahe mwanamshe, ngaritsengeleyao e avocat wahe mwanamme, ili rindji mdjuwe wendji wa maelezo. Apvo nge maître, handani ngatso ushukuriya, wo ubuwe mwangu haho, leo urilahe harumwa bureau haho, ridje ridjuwe za bari, she itrendwa shinu ridjuwe ye mndru woyi, ye mndru hindri, ye isha kamtsongeza djeri ndrongo hindri, ngaridjuwa ukana dossier ngiyo harumwa instruction, apvo dossier ngiyo harumwa instruction, yo kayidji utolwa siri siri mwahe dossier, sha wadjibu pvatsu wadjau, ridjuwe baadhwi ya masuala yahusu ye dossier kwezi maître. Ewa, handani nutso shukuriyani. Wo mahadja ili ndje mni ojimani yahusu ye dawa, yambo affaire ya Mohamed Ibrahim Bakar, ikao mi nde avocat wahe. Ngamdjo kaya ra wakati she itrendwa shinu shadjiri, shidjiri le 2 septembre, yaani le awal Muharram, hata na leo karidja djitamka harumwa ze média zilo harumwa ntsi. Yo handani ndo sana ristehi le tanga ikao nde larema ye famiyi ya Fahima Ahamada. Mswiba mdziro, ikao ureme ntsi, ureme mdji wa Seleya Bambao, ureme ze famiyi zontsi za Komori. Handani ni famiyi ya victime, Fahima Ahamada. Kabidi tsena ukaya zontsi nao, woyi mwana ikao halawa harumwa famiyi, ngena mbaba, ngena mdzadze, she itrendwa isho tsena, sho éploré, sho dziro hakuu harumwa ze famiyi zo mbili, re famiyi ya Mohamed Ibrahim, re famiyi ya Fahima Ahamada. Zindji ngazambwao, mura usiku she itrendwa shinu shadjiri. Spéculation zindji ngazambwao ya ukaya Mohamed hawa Fahima, hawa saya wamba uka Fahima hadjiwa, ngapvo wambao scénario zindji. Sha izo randzao ronese, ndo ukaya yo tsi ndrongo ndjema halisi, wandru sana wastehi. Wastehi le tanga, wastehi ze famiyi. Wandru watsi ndo henda na uspéculer hakuu, harumwa ndrongo ikao wanadamu kawatsi uzidjuwa. Pvanu she itrendwa ikao shidjiri harumwa mdji wa Seleya, tarehi 2 ya septembre, mwaha 2018, yo uzidjuwa wandru wayi, udjuwe hakika ya iza djiri. Sha pvanu scénario zindji zo djo djiri harumwa itrendwa dja shinu. Haukaya Mohamed, ikao nde client wahangu, Mohamed Ibrahim, mna idjana ikao kadjana antécédent ikao yontsi. Vraiment antécédent judiciaire. Kadjana? Antécédent, kadjana ndrongo mbi. Ikao ziparo mbaliya, hende mahakama, au hende hahukumlwa. Tsi ndrongo ntiti za ufudjari kodjwamba ze nguu. Ye udjula haina ubinadamu wahe. Woyi mna idjana ikao hazalwa no mdji wa Seleya, tarehi 24 ya avril, mwaha 1996. Pvanu rizambao, Haka uhenda en deuxième année ya économie. Haka handziwa harumwa ye faculté ya droit et sciences économiques. Faculté ya droit et sciences économiques ya Université des Comores. Hahundre bac yahe omwaha 2018. Wemna idjana ikao yo udjulwa haula utulivu wahe harumwa mdji wa Seleya wa Bambao. Pvanu leo, ezi ritabishao, zitabisho e famille, kamwe ngaliyo mbapvi ze réseaux sociaux, za ndrongoo zambishihao yapvo. Kapvatsi panda mbi, kapvatsi dzina mbi, emotro yakaziwao. Amkazao madzina mendji, Mwamba, oui, c'est monstre, oui, c'est mwanadamu ikao hana roho, hana imani. Izo pia izo ndrabo. Kapvatsi hata itrendwa idzima harumwa ze ndrongoo wandru wakazao, Muhamadi kaushofana naye. Eza djiri harumwa ye nyumba Muhamadi Ibrahim. Itarehi 2 ya avril, mwaha 2019. Eza djiri hindri? Pvanu, Muhamadi, ye mfumoraru yinu. Ngaridjo zamba karina undjia homoni mwe dossier, mana uzama no bombe. Ok, dossier ngiyo harumwa phase d'instruction. Ka dossier ngiyo harumwa phase d'instruction, wandru stehi yala matafiti ikao ngendeleao. Usoni mwa juge en charge du dossier. Izo randzo rambe ukaya, opvenufu we hadisi inu. Ukaya, itarehi 2, Muhamadi hadjuha, yena mze wahe, na imhu wahe, wende hondze, motasiao. Wende hondze, harumwa ze hondze za Seleya, mshungani hao. Muhamadi harumwa sahanda ahundru message ya almarhum Fahima, ya ukaya ngami hondani ngamhulindo. Muhamadi haroha, hawaswili ho dahoni hondani hahe. Kwa hondani hahe, iyo ngiyo hakole ne nyumba yahe famille. Ende hondani, haparisa Fahima yapvo. Ça voudrait dire ya ukaya, zindji zambishihao, ya ukaya ri Muhamadi harenge Fahima za nvu, hamtriya hondani, izo pia izo ndrabo, zilo gratuite. Tsile za ndrongoo zadjiri. Motasi yapvo, ara Muhamadi, ara mze wahe, re mhu wahe, ikao kakodjipvo ara maskini, hadja éveil, yeza habari zinu zakaundjiri, wakaya hondze. Ye téléphone, ikao Muhamadi hakauyirumia, pvanu rizambao ngiyo soswele, ili ze enquête zende zafanye heni zofanye, ili téléphone irongowe, iwone za kweli ze indices, ikao ngazidjo shinda rizitaradjumu, ridjo zadjiri, hokula hazo. Muhamadi haredjei hondani, haparisa Fahima hondani mula. Muhamadi kadjana twabia ya ukaya ndo agressé au violente wandru wazale. Fadhali ka mwanamshe ikao wakwandzana. Hama nde heli ma jeunes, wale harumwa entsi inu pia, walona ze relations amoureuses zahao, nde heli ya Muhamadi yakaya. Ka relation ine mwanamshe we. Ngamdjo zamba ndro, tsena ngamdjo sisindriyao, ye mwanamshe waye, nde yadjitriya hondani. Kapvatsi mndru mdzima Mseleya. Kaye Bambao. Hau mndru mdzima wahe Bambao. Hau mnashioni mdzima udjuo Muhamadi Ibrahim hela hahe. Yadjo mnika swifa ya mwanadamu agressif. Kadja heni twabia iyo. Yetsi mndru harumwa nyumba ikao ngiyo mdjini, adjorenga mwanamshe za nvu yamtrie hondani yahe. Iyo tsi swifa Muhamadi. Donc, ezambishihao harumwa ze réseaux sociaux ya ukaya Muhamadi habala Fahima, hammenacé, hamtriya hondani, eza tsumbwa zidjiri zidjiri. Yo hadisi ya ndrabo. Nde mana karikandza riwonese wa Komori, ya ukaya wandru ndo fahamu ezambishihao Facebook. Mana ezindji ngaramba uka zila kweli, na zila swifa ikao ngazendao, zatriye mwanadamu ikao kadjana ze twabia izo harumwa hadja. Mi ngamwelewa, Bubeini. Elewa. Mwelewa uka nga psychose harumwa entsi. Psychose yadjiri ha zila zitrendwa za kifudjari. Ikao maha ya mwiso yinu, ngazendao nudjirisiwa harumwa entsi yahatru. Hususwani harumwa wanazidjana, wanawashe na. Na pvanu izo randzao rambe, pvanu ndani, ikao Muhamadi hakaya. Ina almarhum Fahima Ahamada. Watsuka waili bahi. Waili bahi. Waili bahi. Yenge na Mwenyezi Mungu, yakaudjuweza kaudjiri hondani. Kapvadjaka mndru wa raru wala mndru wa nne. Pvanu nyumeni pvanu harumwa entsi inu, pvapviri upepvo tsaula cyclone ambao Kenneth. Wanadamu wane bese pvala wafariki. Ma journaliste bese ngamdjo reshelezeza. Ngapvo wafariki harumwa ze nyumba zahao. Ngapvo wafariki pvondze. Zila zoambwa ndrongoo zindji zikao zoambwa incident zadjiri. Pvanu incident zodjiri, événement dja zila zodjiri namna zindji. Yo mkiniha, yo kawadjiri, ni rabo crime. Ndo haulwaya. Yo mkiniha ya ukaya ezadjiri, kini mwanadamu hadjuwa. Yo mkiniha accident idjiri. Mani zo pia zo bali ya mwanadamu hafariki. Yo mkiniha ka mwanadamu haulwaya. Yo mkiniha ka mwanadamu hadjuwa. Yo mkiniha ka pvwadjiri accident. Yo mkiniha harumwa hondani kwa Muhammad. Muhammad. Na almarhum Fahima Muhammad Ibrahim. Na almarhum Fahima Ahmad. Ngapvo ndrongoo ndzima pvo, harumwa za ndrongoo ndraru izo, djo mkiniha ka ndzima pvo zidjiri. Imma Fahima haulwaya. Imma Fahima hadjiwa. Imma pvwadjiri accident hondani. Ezadjiri hindri? Za ndrongoo ndraru izo. Naam. Zo mkiniha uka zidjiri hondani. Mi ngamzambo pvanu apvaha. Ya ukaya, jusqu'à présent, ye client wahangu, Muhammad Ibrahim, ngu hano hatru. Ya ukaya, kadjauwa Fahima wa Ahmad. Ye tsi mndru yadjo subuti, yadjo so mhono wahe, yareme Fahima Ahmad. Ezadjiri, karina tsantsa wandro, Fahima hadzubu harimwa message ya Muhammad, harumwa telefoni yahe. Mana wakati Muhammad yalo hondze, yaredjei hondani, mdjo mndru yala hondze, yadjiliwa ne copine wahe hondani. Hende na undja ho mshanani ili ya yele, yadja kana tsize, e mwandziwa wahe. Wakati Muhammad yalo ho mshanani yena o, zo mkiniha. Kamwe ngena harumwa relation ya mahaba na mwanamshe, ngapvo ze jalousie ikao ngizo baina hawo. Mwanamshe harenge telefoni ya Muhammad hende na yutsotsa. Hatrende handjia harumwa ze message. Et puis après, handjia message harumwa Messenger. Yandjia harumwa Messenger hatombe harimwa conversation ya Muhammad yakanayo yena mwanamshe mdzadze. Yo ndo wakati wandisa ye fuli. Fuli, ya mza, ce qui est parfaitement normal. Nuwelewa, ka mwanamshe yakamwandza mndru, eka hadzubu harimwa message suspect hama ndiyo, ye uheya utungu, hama nuwe zatsu lazimu, hata yo mkiniha mwanadamu hafanya nuwe ikao kazidja lazimu. Maître, yaonese, naam, naam, ila twarongo ya winilo hosoni mwa wola mndru yamwandzao. Donc, ndo hamba ya ukana kiratu, mana za habari zadjiri, ngizo na juge d'instruction, wendeleo no dossier, ufanya za investigation zahe, ngushiliyo wanadamu ikao warenge funvu na wakati shitrendwa shinu shadjiri, waono, woyi almarhumu Fahima, na ndo humbaliya, wende ho lapitali, wende ho lapitali, idjo mkiniha kupvanu yapvo wakami mirongo zindji. Waka pvanu shitrendwa, au ye incident inu, idjiri sahanda. Sahanda za tasi. Sahanda za tasi. Ka Muhammad hadjuwa walfadjiri, yena mze wahe. Mze wahe kao, mndru kao yo djulwa harumwa yentsi, mashallah, mndru kao halelwa na hendo, Monsieur Ibrahim Bakar. Wono, udjulwa harumwa mdji wa Sele, udjulwa harumwa Bamba, udjulwa harumwa Ngazidja. Ye udjulwa na martaba, ni malezi ya konika wanahe. Donc, hambaliye mwanahe, woyi Muhammad, ni muwahe ikao hakala Côte d'Ivoire, ye dimanche yahe veille, hadje dimanche yahe veille, hadja laule famille, wadunga na hwenda hondze. Wasubuhi. Yawo, ça voudrait dire que, hata hotswani ya Muhammad, honane ne mwanamshe ola wakati yo kadjaka hotswani yahe. Kadjaka ulindiya uka ngudjo honane na Fahima bo tasi yaho. Sha Fahima yadji déplacer rangu hawo almarhum. Ndo adjo mrehemu yamlaze pvwadje. Yadji déplacer rangu hawo. Yahadja hondani ho Muhammad. Yadja yafanyia Muhammad message ka ngamhondani ngamlindao. Apvaha ye Muhammad yadja lika yungwa yungwa. Yatsa mbaba hene mwananya. Yabwanda yapvendza sizahe. Omdjini. Apvo ngamwonao uka, ndapvo asubuhi, mana Muhammad alhamdulillah, yo mndru kao, wandru walio Seleya, harimwa omsihiri wa mwanadamu, omsihiri wa Muhammad yakoswaliya, wo udjuwa ya uka Muhammad mndru khamsa swalawati, asubuhi djamaa, adhuhuri djamaa, alaswiri djamaa, magharibi djamaa, na isha djamaa, alhamdulillah. Mwanadamu ikao katsina, katso université, katso dahoni, ya wewe daho tere, wa Seleya, idangaliya umpira, wandru watsabu hawo. Wakati zadjiri, zidjiri Sahanda. Bo zadjiri, Muhamadi hapara mwandzani wahe hakana gari. Mwandzani wahe ola hadungana na mwandzani wahe wasaya. Wadja ho dahoni. Wadja parisa Fahima, uyalo allongé par terre. Wabaliya Fahima, yo Sabiri. Sabiri yapvuza. Aho waka wararu wakati ho gari. Wabaliya Fahima, wenda harumwa lapitali ya Mtsudje. Wenda harumwa lapitali ya Mtsudje, wala wenda wone libanguzi heli liliyo. Wabakairi, limtransférer El Maarouf. Mwenyezi Mungu hakorenge shiumbe shahe. Mwenyezi Mungu hakorenge shiumbe shahe. Saa 3 hwenda saa 4 za masiku. Harimwa wakati wo pia, rangu la waseleya hwenda Mitsudje, harumwa lapitali ya Mitsudje. Fahima, shitswa shahe shilala harumwa ye mabadja ya Muhamadi. Muhamadi ndiyambaliya waye, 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 mu lapitali ya Mitsudje. Muhamadi hakati accident, au beshe kartson accident et incident. Mana kartson ndari qualifier ndrongo apvaha. Ndjo rambiya pvaka yo accident. Ritiyo zitswani mwaho Komori ka yo accident, na ngapvo juge ufanyo ye hazi yahe. Ye incident yadjiri hondani wa Muhamadi, yadjiri Sahanda, waswili lapitali zelera izo, wizo, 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 wizo. Muhamadi kadjalatsa wakati. Ye mwanamshe hakantsi hondani, wakati yalo hondani, wao wandjiya wo wayili, wao no mwanamshe, mwe hadisiwe na Muhamadi. Mwanamshe hakantsi na Muhamadi? Kawalise na Muhamadi. Haukaya, kwadjaka uhisi la gravité yahe ye plaie, ye yakaya. Hakena Muhamadi. Wandjiya kwadjaona ukaya, ngapvo harara, ngapvo ngarimbi, mwanamshe ngudjiplaignye, nizo Muhamadi yamfanyia, hata. Kapvatsi saka heli. Non. Yo nde mana ya kahandza, riparo wa Komori. Wahentsi hudo spéculer, harumwa ndrongo Komori katsuzidjuwa. Wahentsi hakimu matafiti yafanye ze hazi za. Maître, tsikandza leo lolo ya ukana, harumwa le suala ndo lilo, ukana mdjo kaya lisi, karina mwindjia homoni, mwa instruction, ukana inde hazi hatru, rishia mbaba ye mwanamshe, lazima zeri ushile wewe, Wakomori wanu wadjo tarajamu, za hawo, zezi wabakisha wowo. Sha, tsikana leo ngamono hama haku haku, ngo amini, Muhamadi haku, mnambuka wewe wende avocat wahahe, lazima umanyiliye. Fahima, hawayi harongwa mbapvi, yaani, ze famille zahahe, hau ushindi hundru témoignage, ukana, harumwa trajet iyo. Fahima wahantsi ushahidi, ukana, almuradi, mimi mwanamme oyi, itsili yaniuwa, ula mi nadjiuwa, ye wahayi harongwa mbapvi, ye ho mwenda hahe, ho lapitali. Wala hela petala Mtsudje. Ye Muhamadi we tuhumlwa. Ye hatawa kana tentative za handza hatawe, kadja kandza hatawe. Mbaba ye mwanamshe haeleza ukana, Muhamadi hamba ukana, mwanamshe hadjisindiye sho nde shiko batu na dju shi mrungu. Ani, mtsahanelewe ndo ndrongo. Est-ce que esho nde shikandao? Shiko batu na dju, esho nde shinu shikana Muhamadi nkodeni, mwanamshe akahumboha baada kahala hondze, esho nde shinu shika mvuvuni, esho nde shinu, eka utoka ushinu kwa sababu za maelezo ili, ani, ube nono nono, Wakomori tsu djambo kana, avocat weyi, lazima Wakomori wende muda iwa hahe, lazima mwaniliye, ani, wandru waile nono nono, enamna hadisi yadjiri, ili watsidjoka mbali bala tsena harumwa hadisi inu. Alors, ube izo ni djuhamba. Djuzo nisa, mima talasu zikao nga ya mishi hao, ndziani, rika yani famille ya Fahima Ahamada, udjo nda mlazi wa djema. Reka nizo Wakomori wamba. Ani karisi pvanu rikonvenki Wakomori. Komori udjuwa hamba izo yaone maslaha. Sha izo randza urambe pvanu rizo nense risana Wakomori wanambuwe pvanu Muhamadi Ibrahim Mhindi. Ribrose profil ya Muhamadi, rangu Wakomori wamrambuwe. Kawe mna idjana wa ma 24, yafanya misomo yahe, harumwa université ya Comores, hususwani harumwa faculté ya droit et sciences économiques, ikawa kohenda en deuxième année ya économie. Omwaha unu. Iza djiri zidjiri. Zo ndizo nguyandzao, nguya kwandza fanye. Sha izo randzao rambe. Ndo ukaya hondani iho, omkiso wadjiri, ye incident yadjiri, ye veille masihu, Muhamadi hakufanya hazi hondani iho, hata ze nyishihidi ndizo. Haka opposé harumwa she shitanda shahe moustiquaire. Moustiquaire. Haka ufanya hazi, ye masihu yayo, ye maharimu ne masihu, Haka ufanya hazi ya poze mustakera, harikwa shitanda shahe. Yapvo haka urumia shonode. Eza djiri, pvo tasi. Izo karina udjua rizilemu aba. Mi Muhamadi, hanike version eheli ya la zabia. Mi dia vuka waye. Ngidio na meza kweli. Tsimrambeni ya nyambi eza kweli. Ikana miandrabo, zahena mu. Na ye waye binafsi, eka ngwandzo rishinde la suire défense yahe. Sha izo yanambia yaneleza, tsina hudjua, nike nizo aba, hauka, ngamzambo, pvanu phase ya instruction, yo wandru bakisha harumwa secret le plus total. Tsubidi risabe ritowe, ezilo mbali zitsuhudja zimenye ila enquête, ibaliwao, idiligenteo, les juges en charge du dossier. Sha izo nidjuamba. Tsizo ne sababu, ya ukaya shetrendwa shidjiri. Baina ya Saada za tasiwe na Salim. Fahima Hamada, haka ufariki ziungo za baina sararu za masiku ena sayani. Apvo ubeni wodjolewa, ya ukale pvandza ilo pia, zelera izo pia, Fahima hadise na wandru wendji. Ni pvandza ilo pia, wakaya wanaume waili ho garini. Imdzima le shofera bala le gari, iwasale lo usoni, Muhamadi na Fahima wako dingoni, she hitswa sha Fahima shireme, emagungulo ya Muhamadi, mbalundo lapitali. Ho lapitali, wakaya matwabibu wakaiho, waka ma infirmier wakaiho, waka ma paramédical wakaiho. Hola wa mitsudje yende tsena. Ukaya Muhamadi hata wakadja tawa. Anika Muhamadi akandza tawe. Bahi hakana ze possibilité pia. Uko wakati Fahima yandji, wakati waka uroha, rangu, wabale Fahima wenda, ho lapitali. Kapvadjaka mndru hata zenanga izo. Na uwa, uwa. Ndo wanaume waili, wakahudja Muhamadi yapara, imdzima, yabala le gari yahadja. Ndo wanaume waili wao, Muhamadi ne almarhumu Fahima wa Hamadi. Yaonge onesao ya uka, eka Muhamadi, hakana fikira mbi za husana, yadjidégagé, ni mwanamshe na almarhum, hadjoka hahundru wakati hazifanya. Eka hakana esprit criminel, tordu harumwa she hitswa shahe. Sha uhandza yadjirise mkiswa, eka ye kweli mndru criminel, ni hakana ze ndziya pia za ufanya. Oka kapvatsi mndru yadjoke mwanamshe hadja hondani. Ha. Yapvo hakana pvandza djindji, pvanu mwanamshe kenshi seleya. E mwanamshe usoma Moroni na Mitsudje. Ye u rentre ndalala seleya. Yapvo kapvatsi mndru yadjo tuhumu ya uka ye mwanamshe nge hondani hwa Muhamadi. Yadjo tuhumu ndo. Kapvatsi mndru yadjo shinda tuhumu. Nde mana mukaya, Muhamadi wayi wakati ze ndrongo zadjiri. Harenge telefoni ya. Hapara mwananya, kapveza unihubiri, pvapvo djiri accident hondani. Wala wadja, warenge mwanamshe wa mnyamshe. Ili mana ya uka Tanzania pare, tsidjo ka ina masuala ya saya. Sha ridjero ne ese ya ukaya enquête ngendeleyao. Ye juge ngufanyo hazi yahe. Djo tsaha wa Komori wastehi. Wastehi doi luna ye famille ya Fahima Hamada. Ikao ngaritabihao. Ra Muhamadi waye, hauka hena usiku, usana tsile tsimono prison, le mna idjana ikao il est fragile, très vulnérable, umahala yo ya mwa cellule, utabiyo tsino haka uzirindia, haka urindia uka isafari, inu mwaha unu ngufanyo deuxième année ya économie, ya isanction, ya ulaza diplôme za djuwa nyanya. Zinu zidja zidjiri. Yapvo ngamtsaho wa Komori warongoze hayo, hususwani, niwambie ukaya waziye, ya spéculation zendeleyao. Mana, kwadja kwandza wadjuwe mwanadamu. Ngido wadjuwe mwanadamu, niwambie kamba ngonda, zo djo djiri ndani. Udjo djiri uka wadjiri un acte criminel. Udjuwa wadjiri un acte accidentel, ya uka wadjiri accident. Yo udjuwa ukaya ngapvo ndrongo itrendwa ikao shitsongeze mwanadamu hadji, hakaza kifu ye maesha yahahe. Ze ndrongo mbili, zo hypothèse ikao, ngizo à l'étude, hosoni mwe juge instructeur, izo nidjo ndo ke qualification retenewa, ne parquet de la République, wa retene meurtre. Sha ketsonesa. Ke parquet wa retene ukaya, eza djiriswa meurtre, ya uka wanu kali wa disqualifier eza mbisho handani. Akini eza mbisho handani, wafikiriyo, wa présuméo, ke za djiri ha ubaya. Sha umkini en cours d'investigation, wandru warambwa za indices matériels, zilio, na bonesa tse, na ihatoloro mwe ntsimu. Ankartsina service, ikao ngadjo shinda criminologique, ne médecine légale, ikao djo shinda itunde pvanu ye profondeur ya ye blessure, est-ce que inu coup ya porté wa ni mndru, est-ce que inu suicide, est-ce que inu accident. Izo ke médecine légale, wo shinda warambuwa, Ntsi yatru ngasi dingoni hakuu. Zinu ngozo raka zidja waswili. Raka zidja waswili, kana ushinda. Ritsantsa uwe rambwe blessure inu, ikoze wana ndrongo hindri. Est-ce que inu ku yaka violent? Est-ce que inu zo pia médecine légale ushinda watsantsa wa, warambua ye origine yaheze blessure, warambua uka, est-ce que mwanadamu, au est-ce que inu accident, au est-ce que inu ndrongo fulani. Eza ye enquête ngiyo en cours, ngardo sana, eza kweli ndizo ritsahao, anu kartsi pvanu ridéfend mndru kutike kutsi, ya ukaya hawa, eka hawa Fahima, sharia ngashidjo rumishiha, ngani mwambiweni, eka Muhammad Ibrahim, hawa Fahima, sharia ngashidjo rumishiha. Sha ekaya, udjo stehi. Iyo hukumu idjo lwa ne Udjo stehi. Sha eni mwanadamu nge bidi yo ritunde, ritsahe, ridjuwe. Isa djiriri. Djo renga un innocent, rimtriya, rimwenferme prison. Dahari, ne djana maha 24, eka inu accident, nge bidi yo zidjulwa tsena, ile mahakama yadjo djuwa yafanye hazi yayo heli ya lazimu. Yapvo ngarimbesheni marahaba. Bo mwahadja mwadjidéplacer, mwadja mdjuwe zinu kaulu zadjiri. Na tsena ngarambao tsena, ya uka famille ya Muhammad Ibrahim ngwa regretteo, ngwa tabihao, uka acte inu idjiri harumwa le daho lahao, harumwa nyumba lahe mwana hao, ngwatsahao eza kweli zidjulwa, ye mahakama wafanye. Zila ya ukaya ngazambishihao, ya ukamba ba Muhammad wena mataka, ye famille ngwena mataka, ngwandzo wamtowe prison wambe, izo ndrabo pia, Muhammad waye hanambia, tsadisini naye, tsememesha wanga Ukomoro, kaza nguzi kudja zifanya, ye mndru ngodjo baki pvanu, ye mahakama yafanye, urecouvre liberté yaho, mwendelee no msomo yaho, ufanye maesha yaho, yapvo, ngarontsi yo juge yafanye hazi yahe dossier inu yendelee, eza kweli zidjo udjulwa, na sisi ngaribe mhono wa tanga wahatru, osoni mwe famille ya Fahima Ahmad. Sindesha marahaba. Marahaba bwana Maître Mohamed Hassan, ukubali udjibu masuala yahe Facebook FM. Harumwa umjarada unu ikayao ndo wendeleao, rimwambie ndo ikayao wamrangaliyao, ya ukana inde hazi hatru si watrangazadji. Ndo utsengelea wanu amada unu, rihundre windji wa maelezo, umjarada unu ngo harumwa instruction, ngaridjuwa ukana masuala mendji radjo handza riyadjuwe. Sha mal asafi shadidi, karina ushinda riyadjuwe pvanu rizambao, hapvo ya ukana, ngaridjuwa namna umjarada wendeleao, na sisi, suste ya kuwa ku, mijarada ikayao ngiyo harumwa instruction, si karandza rindjiye harumwa zihazi zahe majuge, wafanye zihazi zahao, sha zo radjombea, umjarada unu wende haraka, ili eni ka Muhammad harende ridjuwe, ka kadjarenda ridjuwe, haukana wakomori ladhima wadjishangaza haku, amana ilo wazonesa, wakati ndo zinu zirenge nvuu, e makati ya mwiso yanu, sha waoche jukumu inu, riri he mahakama, wo ndo wadjo namza ridjuwe, hatua idjo roha pvanu, ridjo makinisha wakomori, ridjuwe yarenda na tsurenda, maître, hamara saya, ngarushukuri haukana umjarada unu, kotsi mwangu, kudjaka mwangu, usoni mwangu, uka ushinda udje ukabili wakomori, sha enamna yahaho rihudjuwa ukana, wo buwe miwango, ile watrangazadji washinde wadjuwe windji wa maelezo, ngarushukuri yao, uruveshe marahaba, hapvo wakubali udjibu masuala ya Facebook FM, ngarudjomba Mwenyezi Mungu mtukufu, rihuredjei, makati ya saya, kaitsoka ngapvo za saya, za uladhimu hashirishi wakomori, ngarudjo huredjei, ngarudjo huredjei wadja uze famille za Fahima, awe muda haki wa, eka ngene fursa, kangutsa ya rongo, Facebook FM, ribuwe miwango hena mndru ikayao ngwandzo adjitekeleze, hahusu na shitrendwa shinu, ngarudjo mnika ya rongo, wa ma tawfiki illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Shukran jazilan.